C'est Katoli. Pour petit freestyle. Allez, suis-moi. Ouais, je suis vers moi. Oh, Sika. Sika. Ça va. C'est pas terre, les gens, putain, les gens. Putain. Ils jouent en dit, ils sont pas les couilles, ils jouent en dit. Il s'appelle Ahmed Guelil. Au cas où je la mets sur YouTube ce soir et les mecs qui regardent. C'est pas Enis terre. El-Warli. Enis El-Warli. Non, Enis Mokhtar. Il habite à Gerland, place des Pamiers. Très bien, c'est vrai. Ahmed Guelil, si vous ne retrouvez pas, c'est Balafman. Je crois que c'est comme ça qu'il s'appelle. Alias balle de tennis, gros. Allez, reste, c'est bien. Vas-y. Ouais. Ok. Ok. T'as fait bien cousin là. Ok, Prends ok. t-shirt, tu plais là. Ok. On va mettre la caméra vers moi. Ronflex, c'est haut. Pour avoir le tracé qui fume la ganja, qui se fait contrôler à chaque fois par ces bâtards là que bas. Si c'est calme, je vais violer tous les rappeurs. Oublie pas que je suis là pour le beurre. Beurre. Ok. L'épidémie dans mon épiderme. Demande au pelle comment je les ken. Les racistes je les gêne. Mais moi je m'en bats les couilles. Comme si pour une ville j'étais dans une poubelle. Je monte pour des grosses chaînes. J'écris sur des feuilles de chêne. Ouais. Amigo, je suis dans le haut niveau. Mais je sors du Tu veux dire, mon pote? les carnivores qui vont te manger comme un veau. Les bons, les argles, je vis à vous. Je pèse mes rivaux. J'apparais et la concurrence met à chanter comme Dildo. Mon dico, c'est mon cerveau. Les toc-toc marteau. Allez, toc-toc, marteau. C'est haut. Ronflex à ma gauche. Toujours carré à la tête, c'est pour mes bras petits quand j'ai avec qui se taisent. Je fais un trône, marque de la chaise. Je prends la grosse soirée, je vous laisse les restes. Qui pourra me tester? Toujours bonne humeur, j'ai le moral en fait. Avec mon zub dans la bouche, tu feras bien. Aïe, mon zub dans la bouche, gros. Ouais. Nous venez du rap. Réflexe. Alex, pour le nouvel album, attrapez-les tous. Ouais. Enis le Moumak. Cachez-vous, je fais des dégâts méga. Comme une hagra en GAV, les faux pas sur nous. Mais s'ils savaient ce que les condés nous font endurer avec toutes leurs bavures policières. Tout le monde s'étonne qu'on insulte leur mère. À Gerland, y'a pas de tâche, sa viscère et sort des liasses. Une meuf me sert, wesh la mise, tu baisses, classe. Mon rap est pur, mon rap est frais. Aïe. Je serai pas pour eux. Faut chômer pour les vrais, débarque en ville avec SLT. On est là pour tout niquer. C'est pas dans la trajectoire où tu te fais balayer. Oh Sarkozy, reste assis et mat. Comment je baisse vers la Bruni? Je lui fais un cuni et me dirige vers la sortie. Ouais. T'es où? T'es à Gerland. Vas-y. Oh.